कृष्ण जन्माष्टमी महामहोत्सव की backbenchers. What Janmashtami means? What's that? Krishna was born. So, but Krishna says in Bhagavad Gita, Ajo apisam, I am unborn. And Bhagavatam also say, Na vidyate yasacha janma karma cha. So Bhagavatam say that God has no birth. So today we are celebrating the birthday of a person who never is born. Now it sounds very, very strange, isn't it? And Krishna by himself says that I am unborn. But then Krishna in Bhagavad Gita say, Janma karma cha me divyam evam yo veti tatvata tatva deyam punar janma naeti maeti cha arjuna. So Krishna is then saying, but you should understand my birth. So if you can understand the secret of the unborn who is born today, then you will never be born. Więc jeżeli zrozumiemy sekret nienarodzonego, który narodził się dzisiaj, to wtedy nie będziemy musieli rodzić się. So you will say, what is the secret here? Więc jaki jest ten sekret, zapytacie? So where Krishna was born? Gdzie Krishna się urodził? Do you know the birthplace of Krishna? Znacie miejsce narodzin Krishna? What, Mathura? Dwarka? Who is this Dwarka? So you say, how many of you say Mathura? Ilu mówi Mathura? Okay, and what about the, okay, how many of you say Gokul? Kto mówi Gokula? And how many of you say that Krishna is not born? Kto mówi, że Krishna się nie urodził? Okay. So you don't know where Krishna is born. A więc nie wiecie, jak Krishna się urodził. Well, so Krishna is saying, Evam Joveti Tatvata, not television Vatva. What you are speaking to me is what television have shown you. Krishna mówi, że to nie jest, wiedza o Krishnie to nie jest to, co jest w telewizji. So is Krishna really born in jail? Więc Krishna naprawdę urodził się w więzieniu. You see, this is what we are discussing today. O tym dzisiaj rozmawiamy. Okay, let me ask you the second question. Who is the mother of Krishna? Zadam drugie pytanie. Kto jest matką Kryszny? Devaki? You say Yashoda? Both. Obie. What's that? Yashoda or Devaki? How we decide? Yashoda czy Devaki? Jak zdecydujemy? Yeah, this is nice dialogue. Jedna, która urodziła, druga I'm asking from whom Krishna is born. Z czyjego łona narodził się Krishna? You are all sure? Jesteście pewni? Are you really sure? Na pewno. No. You are all wrong. Nie macie racji. You are all wrong. That what you are saying is what television have told you. Mówicie to, co telewizja wam powiedziała. That's why after your death you will go to television loka. Tylko po śmierci pójdziecie na lokę telewizji. So let's understand what Janmashtami means. Zrozummy, czym jest Janmashtami. And what Krishna is doing and why Krishna is doing. I co Krishna robi oraz dlaczego. Does Krishna want to confuse us?
Czy Krishna chce nas, abyśmy byli Because zwyciężeni? otherwise you will celebrate this Janmashtami like any other Janmashtami. Bo inaczej świętowalibyśmy to Janmastami jak każde inne. You will come and you will say, oh, you know, we sing something, we add some prasadam, and this is Janmashtami. Przyszlibyście po prostu, coś pośpiewali, zjedli i byście powiedzieli, to jest Janmastami. And on whose authority you are speaking that the Krishna's mother is Devaki. Na jakim autorytecie się opieracie, mówiąc, że matką Kryszny jest Devaki? So who is your guru? To jest waszym guru. Who is your guru? To jest waszym guru. I'm asking you. Wiadomo. You have no guru? Macie guru? You have Google is your guru. Internet is your guru, right? Google, internet jest waszym guru. What internet says, you repeat. To co oni mówią, to co internet mówi, to powtarzacie. Isn't it? Nie tak? What television have shown you, you are repeating to me. To co telewizja pokazała, to powtarzacie. But Krishna is speaking here, evam yo veti tatvata, not television vatva. Ale Kryszna mówi, nie telewizja, ta trwa. So we will speak only about one word today. Będziemy mówić o jednym słowie dzisiaj. And what's that? Jakie to? About Janma. Janma. Because it's Janmashtami. Bo to jest Janmastami. So what Janmashtami means? Co oznacza Janmastami? So when we say today Lord is born Kiedy mówimy, że dzisiaj Bóg się urodził, or Lord appears, pojawił się. so we are not meaning today is the day itself. Nie mamy na myśli, że tego dnia konkretnego. Yeah. So what we means is that the month is Bhadra. Is the month Bhadra? Miesiąc jest Bhadra. Or as per Gaudiya calendar, Gaudiya Vaishnav calendar, it is Rishikesh month. Według Vaishnavów kalendarza to jest Rishikesh miesiąc. And it is Krishna Paksh. Jest to Krishna Paksha. What does Krishna Paksh means? Co oznacza Krishna Paksha? When the moon starts to go from Purnima to Amavasya. Kiedy księżyc idzie od Purnimy do Amavasy. And when it is the 8th day. Kiedy jest So ósmy dzień. Janma Ashtami. Ashtami means 8th day. Janma Ashtami, ósmy dzień. And which is today. To znaczy dzisiaj. And in that day when there is Rohini Nakshatra. I tego dnia jest Rohini Nakshatra. And at that time when the moon enters the Rohini Nakshatra. I kiedy księżyc wejdzie do Nakshatry, Then Lord Krishna is born. to wtedy rodzi się Krishna. So this is what Janmashtami means. To oznacza Janmastami. You cannot say just Janmashtami means happy birthday of Krishna. To nie można powiedzieć, że po prostu są to szczęśliwe urodziny Krishna. So it's not a date, it's the arrangement. When the divine arrangement takes place, then the divine appears. Więc jest to boska aranżacja planet. Wtedy się pojawia Pan. And that's why, so you were saying that Krishna is born of Devaki. Mówiliście, że Krishna narodził się z Devaki. And Bhagavatam says, Bhagwan eko Devaki putram. Bhagavatam mówi Devaki putra. And Shankaracharya also say, Shankaracharya też mówi eko Gitam Devaki putram. Devaki putra. So you will say, look, we said Devaki putra and you are saying it's not Devaki. Powiedzieliśmy Devaki putra, mówisz to samo. Krishna is saying, understand the secret. Ale Krishna mówi, należy zrozumieć sekret. So Divyam means secret. Divyam oznacza coś tajemniczego. So Krishna is saying, understand the secret behind my birth. Więc Krishna mówi, zrozum ten sekret, który jest za moimi narodzinami. Because Krishna is also, in the Shastras it says, Yashodanandan, Vrajajar Nanjan. No w Shastrach Krishna jest nazywany również Yashodanandana, Vrajajana Ranjana. So Krishna actually is the son of Yashoda. Więc Krishna tak naprawdę jest synem Yashody. And Yashoda, one of the Yashoda name is Jednym z imion Yashody jest Devaki. Devaki. So you will say, okay, so if he is the son of Yashoda, then why he is appearing in the jail where Devaki was kept? Więc jeżeli on jest synem Yashody, to dlaczego pojawił się w więzieniu? Kamse. So are you interested to know this? Chcecie się dowiedzieć? Or you are interested to just talk and talk? Czy po prostu mówić? You are interested to know this? Chcielibyście się dowiedzieć? Yes. Because otherwise you are saying today is birthday of Krishna, but you don't know who is Krishna. Bo mówicie, że dzisiaj są urodziny Kryszny, ale nie wiecie, kim jest Kryszna. And then what happens? Co się wtedy dzieje? Then we are just slaves. Jesteśmy wtedy niewolnikami. But because Krishna is also called Rohini Nandan. Ale Kryszna nazywany jest też Rohini Nandan. Do you know why? Czy dlaczego? So is he born from Rohini? Czy on się urodził z So Rohini? why he is called Rohini Nandan? Dlaczego jest nazywany Rohini Nandan? Because, yeah? Yes, he was born in Rohini Nakshatra. You see? Bo się urodził w Rohini Nakshatra. So that's why he is called Rohini Nandan.
Dlatego nazwany jest Rohini Nanda. But there is also one other reason. Jest jeszcze jeden inny powód. Because Rohini also wanted to have affectionate feelings towards the Lord. Dlatego, że Rohini też chciała mieć takie uczucie do Pana. So that's why he's also called Rohini Nandan. I dlatego nazywany jest on Rohini Nanda. Okay, so let's understand how and what happened exactly. Więc zrozummy, co się wydarzyło dokładnie. So before Krishna took birth, a lot of things happened. Zanim Krishna się pojawił, wydarzyło się wiele rzeczy. What happened? The entire earth was in anxiety. Cała ziemia była pełna niepokoju. Like today we are in anxiety. Tak jak dzisiaj mamy w świecie niepokój. But it was in much high degree of anxiety. Ale ten niepokój był znacznie większego stopnia. Why? Dlaczego? Because there was a terrorist. Dlatego, że był terrorysta. That is called Kamsa. To był Kamsa. So he was such a number one terrorist that he will spread terror everywhere and anywhere. On był takim terrorystą, że rozprzestrzeniał ten terror wszędzie. Today you can also see we have, the brothers of Kamsa like politicians who are terrorizing the world. Dzisiaj widzimy też, mamy takich braci Kamsy, którzy terroryzują świat, polityków. Isn't it? After you grow up and what you are facing today, a danger of a nuclear war. Dorośliście i z czym mamy dzisiaj do czynienia? Jest to niebezpieczeństwo wojny nuklearnej. Isn't it? Tak? Can we make look of child quiet? Or either you close the door. Prawo może zamknąć drzwi. Actually, kids are big terrorists also. Dzieci też są terrorystami. They are danger than terrorists. Okay, so what happened then? Co się wydarzyło dalej? When Krishna started terrorizing, the earth became in a very great anxiety. Kiedy Kamsa zaczął terroryzować, ziemia była w wielkim niepokoju. But it was okay. But when Krishna started killing Brahmanas and started destroying and demolishing the temples, then the earth could not bear anymore. Ale kiedy on zaczął zabijać Wajśnawów, niszczyć świątynię, to ziemia nie była w stanie już tego wytrzymać. And he started to catch the saintly people and kill them. I on zaczął wyłapywać święte osoby i zabijać je. That was Kamsa. Taki był Kamsa. So what happened? Mother Earth went to Brahma and says, "Oh, please help me. I cannot take it anymore." Więc Matka Ziemia udała się do Brahmy i powiedziała, proszę pomóż mi, bo już nie mogę wytrzymać. So Brahma said, "I cannot help you." Brahma powiedział, nie mogę ci pomóc. Why? Because Janma Dasya Yato Anidhi. So Bhagavatam says that everything, full creation, maintenance and sustenance is coming from the Lord. Bhagavata mówi, że narodziny, czyli tworzenie, utrzymanie i wszystko to pochodzi od Pana. So what Brahma is doing? Co robi Brahma? Brahma is doing just like, an engineer does. He just assemble the ingredients and create something, but he's not producing the ingredients. Brahma jest jedynie inżynierem, który składa elementy razem, ale on ich nie wytwarza. So Brahma said, "I cannot help you." I Brahma powiedział, nie mogę ci pomóc. So who can help? Kto może pomóc? So then they went to Vishnu. Oni udali się do Wisznu. So Vishnu can help. Wisznu może pomóc. So Vishnu heard the plea of the Mother Earth, Wisznu wysłuchał skarg Matki Ziemi. and he said that, don't worry, I am aware of full situation, don't panic, I will come and help you. I powiedział, nie panikuj, znam całą sytuację, przyjdę i pomogę ci. And I will take birth on the earth. I pojawię się na ziemi. So now you will say, but today is Krishna Janmashtami, but Vishnu is coming, so why we don't call Vishnu Ashtami? Why Krishna Ashtami? Dlaczego nazywamy to Krishna Ashtami, a nie Wisznu Ashtami? Can anyone answer this? Czy ktoś może odpowiedzieć na to pytanie? You see, this is the most quietest time in the full lecture. When I ask, can you tell me something, you all go Kiedy quiet. zadaję jakieś pytanie, to wtedy jest największy spokój na pokładzie. What? Vishnu come in the form of Krishna. Vishnu come. No, Krishna came. So, okay, you said, Prabhu, that Vishnu came in the form of Krishna. On powiedział, Yes, że that's- w postaci Kryszny. Okay, this is, one thing. Anyone else? Jedna odpowiedź? Ktoś jeszcze? This is Leela, right? So Krishna born and then for the killing of one of the terrorists in the country. Is one Leela of the God, right? So then, like Ram was there to kill Ravana. Similarly, Krishna came for. God can do simply heart attack of yours. Finish.
Why he has to come? Bóg może spowodować, żebyś miała tak serca, po co ma przychodzić sam. Listen to this word. That is the Leela. Yeah, but what lesson is he want to give? This is my question. Jaką lekcję on chce nam dać? To jest moje pytanie. Why I'm saying you? Because otherwise, you see, we have so many people, but who is the devotee of the Lord? Mamy tak wielu ludzi, ale kto jest wielkim Pana? Just a minute. Yes, Prabhu? As we say this, we take after a certain period of time, we take some avatar. So I think that time it was needed. Okay, this is good. This is good thing that it was needed. Wtedy było potrzebne. But the thing is, so Krishna says, yada yada hi dharmasya glanim bhakti bhavata. Yeah, whenever there is decline of dharma, Kiedykolwiek jest zanik then I come. religijny. This is what you are saying, yes? O tym mówię. Okay, this is one reason. To jest jeden z powodów. But I'm saying why? So first of all, Vishnu didn't came in the form of Krishna. Wisznu nie pojawił się w postaci Kryszny. Vishnu is coming from Krishna. Wisznu pochodzi od Kryszny. Krishna is God. Kryszna jest Bogiem. So Krishna and Vishnu are the same person. Kryszna i Wisznu to sama osoba. Krishna is in home Kryszna jest w domu, and Vishnu is in office. a Wisznu jest w biurze, w pracy. Basically, Vishnu is in Aishwarya Bhav and Krishna is in Madhurya Bhav. Wisznu jest w Aishwarya Bhava, a Kryszna jest w Madhurya Bhava. Avatari Narayan Krishna avatar tene chaturbhuj ina manushya. Because Narayan has 4 hands and Krishna has 2 hands, so he looks just like a man. Narayan ma 4 ręce, a Kryszna ma 2, wygląda jak człowiek. So therefore, people say that because Narayan has more hands, so that's why Narayan is the original God. Ludzie mówią, Narayan ma 4 ręce, Kryszna tylko 2, więc Narayan jest oryginalny. And whereas Krishna has just 2 hands, so he is an incarnation. A Kryszna ma tylko 2 ręce, więc jest inkarnacją. And actually Krishna wanted to baffle Brahma. So Krishna himself asked this question. Krishna kahe Brahma तुम्हारा नहीं बुझी वचन. Jiva hृदय जले वैसा सही Narayan. Krishna said, Brahma, I cannot understand why you are saying that Lord Narayan is coming from me. Kryszna powiedział tak do Pana Brahmy. Nie wiem dlaczego powiedziałeś, że That Narayan is coming from me. że Narayan pochodzi ode mnie. Narayan sits in the heart of everyone. Narayan jest w sercu każdego. And he's maintaining as in the form of Shirodakshay Vishnu, Garbhodakshai Vishnu, Karanodakshai Vishnu. So he is maintaining the universe and people. W postaci Kshirodakshai Vishnu, Garbhodakshai Vishnu, Karanodakshai Vishnu utrzymuje wszystkich. So Brahma said, no. Nare, so he gave the definition of Narayan. He said, Nare ayan yate kara darshana. Taha to ho tumi mul Narayan. He said, no. Brahma dał definicję Narayana. He said that you are the one from whom Narayan is coming. Ty jesteś tym, od którego Narayan pochodzi. You are the primeval Lord. He said in Brahma Samhita, Govinda Adi Purusham Tamaham Bhajami. You are the Adi Purush. Ty jesteś pierwotnym Panem i on to powiedział w Brahma Samhita. And all these 3, Garbhodakshai Vishnu, Kshirodakshai Vishnu, Karnodakshai Vishnu, Mahavishnu, they are coming from you. Se Teenar Amsi, Pravoma Narayan, Tene Tumara Vilas, Tumi Mool Narayan. He is saying, no, you are the source of Narayan. I on powiedział, że ty jesteś źródłem Narayana. Wszystkie te 3 formy Wisznu pochodzą od niego. And Brahma is signing it also in the Shastras. Brahma kahe jale jeev yahi Narayan se sab tumhara amsa e satya vachan. What I am saying, that is true. I Brahma mówi, to co ja mówię jest prawdą. So what I am repeating is nothing new. I am repeating what Brahma said. To co ja powtarzam jest niczym nowym. So if you have any problem or complaints, write to Brahma. Jak macie jakieś skargi, to musicie napisać list do Why Brahmy. Brahma says? So we follow Brahma as authority. My podążamy za autorytetem Pana Brahmy. So Brahma says again and again that, Krishna, from you, the Narayan is coming. I Brahma powiedział ponownie, że Narayan pochodzi od Ciebie. And he's saying because people are foolish. Ei artha na jani murkha artha kare ara. And he's saying people are foolish because people don't study Shastra. They spend time on Facebook and internet watching YouTube. So they are foolish. That's why they argue about things that Narayan is the God and Krishna is coming from Narayan.
A ponieważ ludzie są głupcami i argumentują, że właśnie, że Krishna pochodzi od Narayana, nie rozumieją. So what I'm saying is spiritual world is a true thing. You cannot speculate. Świat duchowy jest rzeczywisty, nie możesz na jego temat spekulować. Okay, so what happened at that time when Mother Earth went to Narayan, Krishna was also thinking something. Więc kiedy Matka Ziemia udała się do Narayana, Krishna myślał też o So what Krishna was thinking? czym Krishna myślał? Krishna was thinking what my devotees feel when they chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. So he was thinking what my devotees feel when they chant this sweet name of mine. What bhava they experience in their heart. Oh, I want to experience that. Co czują moi wielbiciele? Jaką bhawę, jaki rodzaj uczucia czują w swoim sercu? Chciałbym tego posmakować. So when they meditate on me, they experience some bliss. What is this bliss? Oh, I want to experience that. Kiedy oni medytują o mnie, doświadczają pewnej rozkoszy. And then Chcą ją poznać. And then as this Prabhu said that Krishna also thought that oh, Mother Earth already came to file complaint that it's too much terror going on the earth. So okay, it's a good time. Wtedy also tak jak to- Prabhu powiedział, że Matka Ziemia poszła złożyć tam skargę, bo to był właściwy czas. Tak, to jest Basically what happens is bhuta bhuta parliyate. So Brahmaji, Więc Brahmaji. he creates this world using the ingredients provided by Krishna. Stwarza ten świat używając elementów, które dostarczył So Krishna. then he says, oh my dear Lord, I mówi, o mój drogi at Panie, least once in a day come and celebrate your birthday party on my planet. przynajmniej raz dziennie przyjdź, abyśmy mogli świętować Twoje pojawienie się na tej planecie. So Krishna comes once in a day of Brahma. Więc Krishna przychodzi raz w dniu Brahmy. So this is fact. To jest prawda, fakt. So and actually this bliss when you chant the holy name of the Lord is very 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 big. I ta rozkosz, jaka jest z intonowania świętych imion, jest wielka. Naam naam akari bahuda nij sarva shakti. There is immense power in the name of Lord. Hari se bada Hari ka naam. Ant mein nikla yahi W pranam. imieniu Pana jest olbrzymia moc. So Krishna want to experience this. Więc Krishna chciał tego doświadczyć. You will say, but why God cannot experience this somewhere else? Zapytacie, ale dlaczego Bóg nie może tego doświadczyć? Oh, he tried this. He tried this. What happened when the earth gets devastated? Kiedy Ziemia była zniszczona, This universe get devastated. ten wszechświat. So then Krishna is lying on the leaf as a baby. Krishna jako dziecko leżał sobie na liście. And what he is doing? Co robił? He's sucking his toe. Ssał swój paluch. You know why he's sucking? Wiecie dlaczego? Not because it is a lila. Because he want to experience what is so special in my feet that everyone want to take shelter of my holy feet. Chciał sprawdzić, chciał się dowiedzieć, cóż takiego specjalnego jest w moich stopach, że wszyscy próbują znaleźć schronienie w nich. So that's why he's sucking his own toe. I dlatego ssał swój własny paluch. If you are from the south, you have seen the deity of the Krishna lying on the leaf and sucking the toe. Jeżeli jesteście z południa Indii, to widzieliście na pewno Krysznę. Have you seen some of you? Ssał swój palec. Okay, some of you said. Niektórzy z was widzieli. And actually that's the reason you see the kids also they suck the toe. I to jest również ten powód, dla którego dzieci też ssają swój palec. Kids are the number one Mayavadi. From the childhood they are programmed to become like God. Dzieci są tak zaprogramowane od dzieciństwa, żeby zachować się jak Bóg. So that's why they are also, you see the small kids, you have small kids, you saw your small kid was sucking the thumb. Macie małe dzieci, to widzieliście jak ssają. Why? Because we want to from the childhood imitate that we are God. Bo od dzieciństwa chcą imitować Boga. Isn't it? No tak? You see, look, today is God's birthday. Dzisiaj są urodziny Boga. And still many people are interested just to talk about, oh, how are you? I haven't seen you from so long. A wiele osób dzisiaj chce tylko porozmawiać, o nie widziałem Cię dawno. You are coming for a disco or you are coming for a, celebration of God. Przychodzimy żeby celebrować urodziny Boga. Oh, you see, I said that kids are number one Mayavadi. You see, in front of deity, our kid is Dzieci standing. są numer jeden Mayavadi. Proszę, stoi przed tym słowem. They want to be the center of the attention. Chcą być w centrum uwagi. So this is the fact. Taki jest fakt. But so the thing is why we are doing it because Krishna does this thing. Ale dlaczego te rzeczy robimy? Bo Krishna robi. Bible says that God is man is created in the form, on the image of God. Biblia mówi, że człowiek został stworzony na podobieństwo Boga. And the second thing is Krishna was feeling that I should increase the fortune of Yashoda and Nand Baba.
A drugą sprawą jest to, że Krishna chciał increase the fortune. wzmóc wielkie szczęście Nandy Maharaja i Matki Yashoda. So Krishna has two desires. Więc Krishna ma dwa pragnienia. That's why he decided to appear on the planet Earth. Dlatego zdecydował pojawić się na Ziemi, na planecie Ziemi. So that's why also Vishnu said, Krishna approved Vishnu, okay, tell Mother Earth that I will come and born. Więc Krishna powiedział Panu Wisznu, okej, zatwierdź, że ja się pojawię. So Vishnu said that Mother Earth, Krishna will be appearing on the earth, so please go. All your troubles will be finished soon. Więc Wisznu powiedział do Matki Ziemi, okej, Krishna się wkrótce pojawi, wracaj do siebie. So what happened? God sent first Yog Maya also. Krishna sent Yog Maya also. Więc Krishna wysłał najpierw Yoga Maya. Who is Yog Maya? Kim jest Yoga Maya? Who is Yog Maya? What's that? Purnamashi. But then I will ask, who is Purnamashi? Kim jest Purnamasi? Yeah, but then you have to explain. So Yog Maya is Chit Shakti Vishuddha Sattva Paraniti Chaitanya Charitamrita se 21:103. What is Yog Maya? And now how Yog Maya become Purnamashi? We will discuss Yoga this. Maya staje się Purnamasi, to jest osobny temat. I asked the definition of Yog Maya. Pytałem o definicję Yoga Mai. Because Yog Maya is the Shakti of a Lord. To jest Shakti Pada. And yes, she is also Purnamashi. Tak, ona też jest But Purnamasi. how she become Purnamashi? Ale jak ona staje się Purnamasi? This is also interesting to To me. jest bardzo interesujące. So you see right now you are also in Maya. No więc teraz też wszyscy jesteście w Mai. Under the control of sister of Yog Maya. Jesteście pod kontrolą siostry Yoga Mai. You know who is she? Wiecie kim ona jest? Mahamaya. Mahamaya. That's why you feel that your body is yours. Dlatego czujecie, że wasze ciało jest Ah, wasze. have you seen death of anyone in your family? Widzieliście kiedyś śmierć kogokolwiek w rodzinie? You know this body does not survive. Wiecie, że to ciało nie przetrwa. But still you think this body is everything what you have. Ale ciągle uważacie, że to ciało jest This is called Maya. To się nazywa Maja. You are soul. Jesteście duszą. But you are thinking I am this body. Ale myślicie, że jesteście tym ciałem. Yeah? You hear it but you forget. Słyszycie, ale zapominacie. You heard it from the childhood but you forget again. Yes? Słyszeliście od dzieciństwa, ale zapomnieliście. So this is called Maya Shakti. To jest Maja Shakti. So this is what happened in Vaikuntha. Więc to się wydarzyło na Vaikuntha. So what happened next then? Co było potem? So then things starts to happen on the planet Earth when Krishna think like this. Więc kiedy Krishna tak myśli, zaczęły się dziać rzeczy na ziemi. So on the planet Earth, a great king called Deva Midhi, he was born. Narodził się wielki Devamita. And he became a king. On został królem. So he was a very pious person, he was a great devotee of the Lord. On był wielkim wielbicielem Pana, bardzo pobożną osobą. First class gentleman. Zaczynamy Panów. And he will follow all the instructions of the dharma. I przestrzegał wszystkich zasad dharmy. So he married two women. On poślubił dwie kobiety. One was Kshatriya and one was Vaishya. Jedna była Wajsią, a druga Kszatrijanką. So from the and he got two sons, one from each. I miał dwóch synów. One was born from Kshatriya queen, Jeden się narodził z królowej Kshatri. so he is called Sursen. Nazywa się Sursen. Another was born from Drugi od Vaishya mother, Wajsi i Barni. Vaishya wife, yeah. Żony Wajsi. And he was called I Prajanya. się nazywał Parjanya. Yeah, so they were two cousin brothers. Więc było dwóch kuzynów. They were not real brothers because they were from different mothers. Oni byli z różnych matek. So Sursen was Kshatriya or Vaishya? What he was? Więc Sursan był Kshatri. Kshatriya. Why? Because Kshatriya father, Kshatriya mother. So he is Kshatriya. Kshatriya ojciec i Kshatriya matka. And who was this Parijan? He was Kshatriya or Vaishya? A Parjanya był Kshatriya czy Wajsią? What Kshatriya? And you? Why Vaishya and why Kshatriya? Dlaczego Wajsia? You see, you have to back your answers. Musicie podeprzeć wasze odpowiedzi. Parents' family, so it's Kshatriya. You are okay. From the father's side, Kshatriya. So the thing is, and why Mataji you said? Mother side, yeah. So she is speaking right because in Shastras is said that the son Że syn is associated more with mother. dziedziczy po matce. That's you see, the son run for the mother. So she is right. Yeah, he is from the mother side. So Prajanya also, so he had Vaishya qualities. On miał cechy Wajsi. So what happened? The Sursen became king of Mathura, Sursen został królem Matury. and Prajanya he became the king of Gokul.
A Parjanya został królem Kokuli, Why? Because he was a Kshatriya, he was a Vaishya. bo był Wajsią. And what Vaishya does? Co robi Wajsia? Krishi Goraksha Varjinam. So they are trained to take care of the cow and grow food. A więc zajmują się krowami, opiekują się krowami i są rolnikami. And Sursen, he was appointed as a king of Mathura. A Sursen został królem Matury. Shauryam Tejo, so the Kshatriya has the quality, Shauryam Tejo. So they are meant to take part in the battle. Kshatriyowie są przygotowani do brania udziału w bitwie. So Mathura, so that's why Mathura came under one brother and Gokul village came under second brother. Dlatego Maturę wziął jeden brat, a Gokul drugi brat. So then what happened? Co się wydarzyło dalej? So Sursen also married and he had a son. Sursen też się ożenił i miał syna. You know who was his son? Wiecie, kto był jego synem? Who? No. Very fast comes on. Vasudev. Wasudewa. Sursen's son was Vasudev. And how many brothers Vasudev were? Ile braci miał Wasudew? You are on the birthday of Krishna or you are on the birthday of like some silent retreat, like don't speak anything. Się nic nie mówicie. Who is, oh, what Mataji? No, so you are speaking about Balaram. No, I'm saying, so in Mathura there was a king, W Maturze był król, he was Sursen, Sursen, and he married, ożenił się, and he has a son miał syna, called Vasudev. Wasudewa. And how many brothers Vasudev had? Ilu braci miał Wasudewa? They were 10 brothers. 10. Why I'm telling you, because it is not some imagination we are saying God is born today. God came and there is full historical proof you can Bóg find. się pojawił, jest pełen zapis historyczny. This is not some sentimental celebration To of. nie jest żadna sentymentalna celebracja. Yeah, so we are not Hindu. Nie jesteśmy Hindusami. We are coming from Vedic Dharma. Z dharmy wedyjskiej. And Krishna says Vedascha sarvam ammeva vedyo. The goal of the Vedas is to know Krishna. Celem Ved jest znać Krysznę. Okay, and how many wives Vasudev had? Ile żon miał Wasudewa? At least this you can tell. How many wives he had? 17 wives he had. Yes. 17. Yes, 17 wives. Actually in Harivamsa Puran they sometimes say different number, but yeah, 16. Bhagavatam says 16. Bhagavatam mówi 16. Yeah. Bhagavatam says 16. Yeah, so 16, 17. So Devaki was the also one of those wives. And Rohini. Devaki była jedną z tych żon. And also Devaki had other sisters, and all those sisters also married Devaki też miała siostry Vasudev. i one wyszły za mąż za Vasudevę. You see? So today you are learning something new rather than television. Dzisiaj poznajemy coś nowego, nie telewizję. And in Gokul, Prajanya, he also married. A w Gokuli Parjanya też A very beautiful and a woman who was ocean of all good qualities. miał żonę, która była oceanem przepięknych cech. And she was from Vaishya family. Ona pochodziła z rodziny Wajsia. And they got 5 kids. I mieli 5 dzieci. You know who were they? Wiecie, kim oni byli? So Sursen had 10 sons. Sursen miał 10 synów. So Vasudev. And Vasudev have also a cousin brother. A Vasudeva miał też kuzynów. No, Vasudev also have a brother, yeah, and also. Brata. So from his younger brother, son was Uddhav. Młodszym bratem był Udaw. So Uddhav was in relation with Krishna because he was his cousin. I był kuzynem Kryszny. And Uddhav also became minister later on when Krishna shifted to Dwaraka. Później został ministrem, kiedy Kryszna przeniósł się do Dwaraki. And his other brother who was in Gokul, he had 5 kids Jego also. brat, który był w Gokuli, miał 5 synów. Upnand, Abhinand, Nand, Sunand, and Nandana. Yeah? So Było 5. 5 braci. So they were all gifted with all divine qualities, but Nanda Maharaj, Nanda Baba Oni wszyscy mieli piękne cechy, ale Nanda Baba had the most highest qualities. miał najwyższe cechy z nich wszystkich. Yeah. So what happened after a while? The parents become old and they say we will go and leave to the forest. Rodzice się zestarzeli, powiedzieli, my pójdziemy teraz do lasu. And so that
people ask, oh, but we should appoint someone as a king. Ale powinniśmy kogoś wybrać na króla. So in Mathura, W naturze Vasudev was the eldest brother. Vasudeva był najstarszym bratem. So he was appointed as a king. Był został wybrany królem. So here he thought also we should do the same in Gokul. Więc my w Gokuli musimy zrobić to samo. So we will appoint our Upanand as the king. My wybierzemy naszego Upananda jako króla. But Upanand said no. Ale Upananda powiedział, nie. You know why? Wiecie, no to You know what Upnand means? wiecie, co znaczy Upananda? What? Up is second. Yeah, who is always under the. Ten, kto jest poniżej. So he said, look, first my name is Upanand. I'm meant to be under the shelter of Nanda. Patrzcie, moje imię już samo mówi, że ja mam być pod kimś. So and who is that? Nanda. Kto jest tą najwyższą osobą? And he says second thing, Nanda Maharaj, he has oceans of good A quality. poza tym Nanda Maharaj jest oceanem wspaniałych cech. It is so if you study Shastras, pages and pages are filled with Nanda Maharaj good qualities. Jeżeli studiujemy siastry, to są strony i strony pełne wspaniałych cech Nandy Maharaja. So it is said that Nanda Baba had so many good qualities that earth, sun, moon, they felt embarrassed when they were coming in front of Nanda Maharaj. Więc Nanda Maharaj miał tak dużo wspaniałych cech, że słońce, księżyc czuły się zawstydzone w jego obecności. So it is said that earth has power to tolerate. Jest powiedziane, że Ziemia ma zdolność do tolerowania What burden? ciężaru. Yeah. And it says millions and millions and times more Nanda Maharaj has the power of tolerating things. A Nanda Maharaj miał miliony razy więcej mocy, zdolności do tolerowania rzeczy. Sun has power to dispel the darkness. Słońce ma zdolność do rozwiewania ciemności. And millions times more I miliony razy więcej Nanda Maharaj has Gyan Deepena Bhashata. He had Gyan Deepena. He has light of knowledge. Nanda Maharaj miał światła wiedzy. So he was so much qualified in Shastra. A więc był taki kwalifikowany, jeżeli chodzi o siastry. And so you know, and Nanda Baba, he was following dharma better than Bhishma. I Nanda Baba postępował według dharmy lepiej niż sam Bhishma. It is said that he was such a good king that he would take care better than Prithu Maharaj. On zajmował się wszystkim lepiej niż Prithu Maharaj. So the citizens were very happy. A więc wszyscy obywatele byli bardzo So there are lots and lots of description about Nanda Baba's good quality. Jest bardzo dużo opisów na temat dobrych cech Nandy Maharaja. So Upananda said, look, I think as per the qualities, Nanda is the most qualified. Więc Upananda powiedział, że według cech Nanda Maharaj jest najbardziej kwalifikowany. And this is Vedic culture. To jest kultura wedyjska. Guna karma vibhashita. Krishna is never saying that who is elder, he should become king and Brahmans are this. He's saying guna karma. Based on your qualities, you could be a Brahmin or you could be a Shudra. Not just by taking birth you are Brahmin. Że decydują o wszystkim cechy. Że nie, że ktoś się narodził w rodzinie Brahmina, jest Brahminem, ale ten, kto posiada cechy Brahmina. So who is Shudra? Kto jest Shudrą? Do you know who is a Shudra? Wiecie, kto jest Shudrą? Shoka iti Shudra. The one who is unnecessarily lamenting. Ten, który lamentuje, rozpacza niepotrzebnie. Oh, my iPhone, I don't know where I placed. And then you are in stress. Yeah? So there is no reason to lament. Nie ma powodu do lamentowania. But that's what Shudra does. Ale to robi Shudra. So you are lamenting about either the past Więc jak lamentujecie, rozpaczacie o przeszłości, or worried about the future. albo martwicie się o przyszłość. So this is called Shudra. To się nazywa Shudra. So what happened? Nanda Baba, he became the king. Więc Nanda Baba został królem. Okay, so what happened now in Gokul? Nanda Baba married Yashoda. Więc w Gokuli Nanda Baba poślubił Jashodę. Yashoda was coming. So what was the caste of Mother Yashoda? Jaka była warna kasta matki Jaszody? Kshatriya. This is not a guessing game, Prabhu, from iPhone. Nie zgadujemy Rajfona. How she is a Kshatriya? Jak Kshatriyanka?
Yadu, okay? Yadu Krishna belonged to, but I'm asking Mother Yashoda. Krishna należy oczywiście do Jadowatsa, ale chodzi o Matkę Jaszodę. So, you don't know right now where Krishna was born. Nie wiecie, gdzie się Krishna urodził. You don't know from which family her mother came. Z jakiej rodziny pochodzi jego mama. So, how can you love Krishna? Jak możecie kochać Krishna? Weź. Okay, so she was coming. Her caste was actually Abhi. Jej kasta to Abi. His father was Brahmin and mother was Vaishya. Ojciec Brahminem był, a mama Vaishya. Therefore, Yashoda Mata and this Srimati Radha Rani, Gopi, all are they called Abhir Nagari. No, dlatego cała ta klasa, Matka Jaszoda, Radharani, Gopi, one należą do klasy. It in bhajan, Vaishnav bhajan is called Jai Radhe, Jai Krishna. They say there Jai Purnamashi, Jai Abhir Nagari. Abhir W tym Nagari. badaniu jest tam, że Abi, So they were all called Abhir Nagari. więc one wszystkie się nazywa Abirga. So when Krishna Das Kaviraj is writing a bhajan, he is not speculating. He is writing real thing. Kiedy Krishna Das Kaviraj pisze, to on nie spekuluje, tylko mówi prosto. So they were all Abhirs. Więc oni wszyscy byli Abirami. And they were, so Nanda Baba and Mother Yashoda, they were great devotees of Narayan. Więc Nanda Baba i Jashoda była byli wielbicielami Narayana. So okay, so you see, God thought something and now things start to settle on the earth. Więc Bóg pomyślał o czymś i pewne rzeczy zaczęły się już ustawiać na ziemi. So you see Vasudev appear, Rohini appear, Devaki appear, Vasudeva, Rohini, Nanda Baba appear, Nanda Baba, and Yashoda Mother. So now Krishna takes birth, but there is a problem. A jest pewien problem. You know what is the problem? Wiecie jaki? Krishna takes birth in a special family. Krishna rodzi się w specjalnej rodzinie. Krishna can't just born in any family. Krishna nie rodzi się w zwykłej rodzinie. So when he takes birth, he chooses Kiedy on się ma urodzić, the devotees which have the highest degree of Vatsalya Bhava. tych wielbicieli, którzy mają najwyższy stopień Vatsalya Bhava. So there is two candidates, Devaki and Yashoda. Kandydatów Devaki i Yashoda. So Devaki and Vasudeva are in Mathura, Devaki and Vasudev, i Vasudeva są w Mathura. and in Gokul there is Mother Yashoda Jest Matka Yashoda i and Nanda Baba. So then Krishna have to make a special plan. Więc Krishna musiał stworzyć pewien specjalny plan. Because now there is a problem. To jest problem. Because you say that Krishna took birth in jail. Dlatego, że mówiliście, że Krishna urodził się w więzieniu. You know why I'm asking you all these things? Wiecie, dlaczego was o to pytam? Because if you don't know all these things, Bo jeżeli nie będziecie wiedzieć tych wszystkich rzeczy, then you speak all nonsense. to będziecie mówić sam nonsens. Like one person, he was speaking nonsense. Tak jak jedna osoba mówiła nonsens. He was saying, oh look, what a bad destiny Krishna had. Popatrz, jakie złe przeznaczenie miał He Krishna. was born in jail. Urodził się w więzieniu. In the middle of a night, he has to escape the jail. W środku nocy musiał uciekać z więzienia. And then he didn't get enough food, so he was stealing butter from others. I nie miał wystarczająco dużo jedzenia. Musiał kraść masło innych. He didn't have smartphone, so he was stealing clothes of Gopi and selling them. Nie miał smartfona, więc kradł ubrania Gopi i sprzedawał je. Then he shifted to Mathura, Potem się przeprowadził do Mathura. and there was such a great king Kamsa, I był tam wielki Kamsa, król. and even he killed his own uncle without any hesitation. I bez zawahania zabił nawet własnego wujka. And even in the full battle of Kurukshetra, he couldn't fight. He became a driver, Uber driver. A nawet po bitewnym Kurukshetra został kierowcą Ubera. And his brother, he was just drinking Varuni Baldev and lying in the forest. A jego brat po prostu popijał sobie warunki i leżał w lesie. And then at the end, a arrow hit Krishna and he died. A potem na końcu strzała trafiła Krishna i umarł. Avjananti mam mula. Krishna is saying you are fool number one. Krishna mówi, jesteście głupcami numer jeden. What the nonsense you are speaking? Taki to jest nonsens, takie można mówić. Krishna is God. Krishna jest Bogiem. And if you don't know the details, then what you will teach to your kids? Jeżeli nie znacie szczegółów, to czego będziecie uczyć wasze dzieci? Just you will teach them, go to ChatGPT and ask the answers. Poszukaj odpowiedzi w ChatGPT. And then they will speak this nonsense I wtedy things.
takie sensowne rzeczy będą mówić. So that's why we are discussing about Krishna. Dlatego dyskutujemy o Krysznie. You understand now? Rozumiecie teraz? So Krishna made a plan. Więc Kryszna stworzył plan. It is not like random thing that he's taking birth in here and here. To nie jest, że on przypadkiem się pojawił tu czy tam. And what to speak about you, I asked devotees and devotees were saying, oh, Krishna take birth in jail. No, nie tylko wy, ale nawet jak baktów pytam, to Kryszna urodził się w więzieniu. And Janam Karam Cha Me Divyam. Krishna is saying, my birth is secret. Kryszna mówi, moje narodzenie są sekretem. So now Krishna made the plan. Więc Kryszna miał plan. So he wanted to be the son of Yashoda and Nanda Maharaj. Chciał być synem Jasiody i Nandy Maharaja. Why? Because Yashoda has the highest affection Dlatego, for że Krishna. Jaszoda ma największe uczucie dla Kryszny. But he also has to now include Devaki and Vasudeva in his plan. Ale do swojego planu muszą włączyć Vasudevę i Devaki. You will say why? Zapytacie dlaczego? Why? Because Devaki and Vasudeva were doing tapasya from last 3 lifetimes. Dlatego, że oni przez ostatnie 3 życia wykonywali tapasję. So they were Prishni and Sutapa, Oni byli Prishni i Sutapa, and then they become Aditi and Kashyap, potem zostali Aditi i Kashyapa, and then they become Devaki and Vasudeva. a potem Vasudevą i Devaki. So what happened? Więc co się wydarzyło? When they were doing this tapasya, Kiedy praktykowali tą tapasję they were for millions and millions and millions of years, przez miliony lat, hundreds and millions of years. setki miliony lat, They were doing tapasya, not eating, not drinking. nie jedli ani nie pili. So God appeared, Pojawił się Bóg, and God said, because God liked austerity, ponieważ Bóg lubi te życzenia. tapo divyam in Bhagavatam says, Bhagavata mówi, tapeodibiam. and yajna dan tapa karma pavanani manishinam. Krishna says in that austerity is very purifying. Wyrzeczenia bardzo oczyszczają. And what austerity you are doing? Jakie wyrzeczenia Like you are today coming and sitting and taking part in Janmashtami. Na przykład dzisiaj przychodzicie i bierzecie udział w Janmashtami. So Krishna is saying, if you do austerity for me, Więc Kryszna mówi, jeżeli praktykujesz wyrzeczenia dla it will be very purifying. to będzie to oczyszczające. So they ask a boon. They say Więc oni poprosili o that please God, we want you as the son. my chcemy Ciebie mieć jako syna. Krishna say, well, okay, you know, there is no other third person like me, so I have to become your son. No dobra, nie ma drugiej takiej osoby jak ja, A. więc muszę sam zostać waszym synem. Bhagavatam 10th canto 3rd chapter 43 verse. State this. Bhagavatam state this. Bhagavata mówi to. Okay, so what happened then? Co było potem? So Krishna has to fulfill this vow which he gave, this blessing which he gave to Więc Krishna Prishni and Sutapa. musiał spełnić tą obietnicę, którą dał Prishni Sutapa. But Krishna actually want to be the kid of Mother Yashoda and Nanda Maharaj. Ale chciał zostać dzieckiem Jasiody i Nandy Maharaja. Why? Because God have eternal mother and eternal father. Bóg ma swoją wieczną matkę i In wieczną Golok there is no birth, death, old age and disease. W Goloce nie ma narodzin, chorób, starości. Golok eva nivashte akhilatma bhuto. So they are eternal parents. Oni są wiecznymi rodzicami. So Mother Yashoda is always mother of Krishna. Więc matka Jaszoda jest wiecznie matką Kryszny. And Nanda Baba is always father of Krishna. A Nanda Maharaj zawsze jest ojcem Kryszny. Therefore Brahma was so surprised. Brahma said, Aho bhagyam Nanda Gopa. Dlatego Brahma był bardzo zdumiony. Brahma said, what fortune these Nanda Baba and Mother Yashoda and all these Gopas have done that, you know, they can associate with Krishna. Więc jakie niesamowite szczęście mają, jakie musieli podejmować wyrzeczenia ci wszyscy ludzie, którzy mają teraz kontakt z Kryszną. So you see now, so there is a complication. Krishna need to take birth. Więc jest tu komplikacja. Kryszna musi się narodzić. He want to take birth in Golok, Chciał się urodzić na Goloce, but also he has to fulfill Devaki and Vasudeva, the promise which he gave. ale musi spełnić też obietnicę dla Wasudewy i Devaki. So what God is doing? Więc co robi Bóg? God made a plan. Stwarza plan. So for Devaki and Vasudeva, Krishna sent Narayan. Więc dla Devaki i Wasudewy wysłał Narayana. He said that please you go and appear in 4 hands. Proszę, idź tam i pojaw się w 4 rękach. So that's why if you see in the Mathura, in the jail where Devaki was kept, Nawet widzimy w naturze, gdzie w więzieniu była Devaki. Narayan appeared in 4 arms. Narayan pojawił się z 4 rękoma. He was not Krishna.
To nie był Krishna. Although we already settled that Krishna and Vishnu are the same person. Chociaż już powiedzieliśmy, że Krishna i Nara są to samo osobą. But Vishnu have different form and Krishna has different form. Ale Vishnu ma inną formę, a Krishna ma inną formę. So Devaki didn't had a normal delivery. She had an untypical delivery. Narayan didn't enter in the womb. Narayan nie wszedł do łona kobiety. First Narayan or Vishnu entered in the heart of Vasudev ji. On wszedł najpierw do serca Vasudewy. And from the heart of Vasudev he transferred in the heart of Mother Z Devaki. serca Vasudewy przeniósł się do serca Devaki. And from heart of Devaki he appeared directly. A z serca Devaki pojawił się przed nimi osobiście. So you were saying that Krishna entered the womb of Devaki, no? Więc jeżeli mówicie, że Krishna wszedł do łona Devaki, to nie. You see, you grow up and you don't know this thing. So you see what you did so many Janmashtamis. Co robiliście przez poprzednie Janmastami? So you are not interested in God. Bóg was nie interesuje. Because if you will be interested, you will be interested how God is born, why He is born. Inaczej byście się interesowali, jak się Bóg narodził, dlaczego. So, but it's better late than never. Ale lepiej późno niż wcale. So what happened then if they would do some USG of Devaki womb, they will find just gas. There was nothing in the womb. Devaki had nothing in the womb. W łonie Devaki niczego nie było. There was just gas. Po prostu gaz. There was no sun. Nie było syna. So Vasudev immediately started offering obeisances and prayers. Vasudewa natychmiast zaczął składać pokłony i modlitwy. And Vishnu said, "Oh, in your previous birth as Prishni and Sutapa, A Wisznu powiedział, że w waszych poprzednich narodzinach jako Prishni i Sutapa you were doing all the austerities. So now I have appeared in. wykonywaliście wyrzeczenia, więc pojawiłem się So I appeared as your son. jako wasz syn. So you see, this also says Dehi Nasmin Yatha Dehe. There is no such thing like death. Więc nie ma czegoś takiego jak śmierć. You have this body, and after that you will get the next body. Jak porzucasz to ciało, dostajesz następne ciało. Just like this Prishni and Sutapa, they had one body, and then now they have Devaki and Vasudev body. Tak jak Prishni Sutapa, najpierw byli, a potem Devaki i Vasudeva. Okay, so now there comes another problem. Potem się pojawia następny problem. You know what is the problem? Wiecie jaki problem? The Vasudev and Devaki, they started praying to Narayan that please become a child, because Kamsa is coming and he will, kill you. So please become a child. Vasudeva i Devaki zaczęli modlić się do Narayana, ale proszę zostań moim dzieckiem, bo obawiali się, że przyjdzie Kamsa i go zabije. So do you see some problem here? Widzicie jakiś problem? The problem is that Vishnu can never do Bal Leela. Vishnu never become a little baby. Wisznu nigdy nie może się zmienić w małe dziecko. Have you seen Vishnu as a little baby? Widzieliście Wisznu jako małe dziecko? It's not possible. Niemożliwe. He don't do Bal Leela. On nie robi Bala Lila. So now there is another problem. Jest jeszcze inny problem. So therefore Krishna planned simultaneously another thing in Goloka. Dlatego Krishna zaplanował drugą rzecz jednocześnie. So let's move what was happening in Gokul. Popatrzmy, co się działo w Gokuli. So in Gokul, Yashoda Mata was also pregnant. Jashoda Mataji była również w ciąży. And she was lying full day in the delivery room. I cały dzień leżała w pokoju połogowym. And there were many nurses who were around, and still no child is coming, no child is coming. Wokół niej były te różne akuszerki, ale dziecko się nie urodziło. So it became night, midnight. Nadeszła noc, północ. So Mother Yashoda, she became very, very tired. I matka Jashoda była już bardzo zmęczona. You know, the mothers, they know when you are giving birth to child, it is not running 5 kilometers. It's really tiring for the body. Matki wiedzą, które rodziny, prawda, że to jest bardzo męczące. So she went to sleep. Więc ona zasnęła. And all of a sudden what happened? I co się wydarzyło nagle? The child was born. Urodziło się dziecko. So she was unconscious and she delivered a child. I co ona była nieprzytomna? I urodziło się dziecko. So she even didn't have a time to scream. Nawet nie miała czasu żeby wrzasnąć. So instantly she was unconscious. Była nieprzytomna. So there was, and everyone was sleeping, Nanda Baba, Gopas, because it was midnight and from the morning they were waiting. Wszyscy spali. And what happened then? Who appeared? Kto się pojawił potem? Who was the baby? Krishna. Krishna był tym dzieckiem. Krishna appeared. And then what happened? I co się wydarzyło dalej? Another delivery happened. Jeszcze jeden. So Mother Yashoda gave second child delivery. Matka Jashoda urodziła się jedno dziecko.
I mean, Mother Yashoda, if you see, she was in so panic state, she was unconscious, and she is delivering second Była w child. takim stanie, była nieprzytomna i nagle rodzi się jeszcze jedno dziecko. And this time she gave birth to a girl, Tym razem urodziła się dziewczynka. and she was Yogamaya. To była Yoga Maja. Huh? So Prabhu, you said that she was Puranmashi's Yogamaya. So Prabhu powiedział, że to Purnamasi jest Yoga Maja. how can we understand the relation Jak możemy zrozumieć połączenie? that Mother Yashoda is giving birth to small girl, Że matka Yashoda rodzi małą dziewczynkę. and we are saying the small girl is the great grandmother Puranmashi. I teraz mówimy, że ta mała dziewczynka jest starszą Purnamasi. And one typical answer is it is all Leela, Prabhu. So I typowa odpowiedź jest taka, że to jest rozrywka. this is not Leela. To nie tylko rozrywka. This is just laziness. To jest lenistwo. So we will explain you how Yogamaya become Puranmashi. Wyjaśnimy, jak Yoga Maja staje się Purnamasi. So what happened now? So Mother Yashoda have two kids lying. Więc matka Yashoda ma dwoje dzieci. So what happened so Vasudev is praying at the same time in Mathura that oh Lord become child. Vasudeva jednocześnie modli się w naturze, o Panie, zostań dzieckiem, zmień się w dziecko. So and Vishnu cannot become child. A Wisznu nie może stać się dzieckiem. So Krishna said to her sister Yogamaya, Więc Krishna mówi do swojej siostry, Yoga transfer me to the jail. przenieś mnie To the jail. tu do dzieł, Yes. do więzienia. So Yogamaya took Krishna Więc Yoga Maja wzięła Krishnę from Gokul z Gokuli to Mathura, do Matury and Vasudev didn't notice this. i Vasudeva tego nie zauważył. Vasudev was so much into praying and fear that he even didn't notice. A on tak się modlił, był taki zestresowany, że nie zauważył. And so Yogamaya dropped the Krishna there and she went back to Więc Yoga Maja zostawiła tam Krishnę i wróciła. where? Gdzie? To Gokul. And she lied next to Mata Yashoda. Leżała koło swojej mamy. And what happened in the jail? A co się wydarzyło w więzieniu? Narayan merged into the body of Krishna. Narayan wszedł w ciało Kryszny. So Vishnu is merged into the body of Krishna. A więc Wisznu wtopił się w ciało Kryszny. So therefore in Shastra it says that Krishna is son of Yashoda, not Devaki. Dlatego jest powiedziane w siastrach, że on jest synem Jasiody i Devaki. Because Vishnu took birth from Devaki. Dlatego, że Wisznu narodził się z Devaki. Therefore Shastra says that Krishna is Yashodananda. Dlatego siastry mówią, że Kryszna jest Jashoda. And when they say Devaki Nandan, Devaki is another name of Yashoda. A kiedy mówią o Devaki Nandana, oznacza to inne imię Jasiody. But you are so busy in internet that you don't have time to study all these things. So that's why you give. Zajmujecie się internetem, że nie macie czasu studiować tych rzeczy. That's why you just give answer of the televisions. I dajecie odpowiedzi z telewizji. This is not true. To nie prawda. So what happened then? Co się wydarzyło dalej? So now in jail, Vasudev saw that oh, a small baby is here. Więc w więzieniu Vasudeva patrzy, o, jest małe dziecko. And now Krishna said to Vasudev, take me from here. Krishna powiedział do Vasudevi, zabierz mnie stąd. Where? Gdzie? Back to where I was born. Z powrotem tam, gdzie się urodziłem. Now I have a question. Why Krishna asked Vasudev to take him back? Dlatego teraz mam pytanie, dlaczego Krishna każe Vasudevie zabrać się z powrotem? Why? Dlaczego? He could stay there. Mógł tam zostać? You are sure you are in Krishna Janmashtami? Jesteśmy na Krishna Janmastami? Why Krishna is doing such thing? Is he like Krishna has nothing to do, so he is going out for a walk in the night? Krishna nie ma co robić, idzie sobie w nocy na spacer. Matko, że nie byłby szczęśliwy tak jak Bóg. Dlatego chciał pojechać do Bogu. In natura he would not be so happy as in Gokul. So Krishna is just thinking about himself, yes? Natomiast Krishna myśli tylko o sobie. That Krishna says, I am always busy thinking about my devotees. Krishna mówi, że jestem ciągle zajęty myśleniem o swoich wielbicielach. God love his devotees. Bóg kocha swoich wielbicieli. So what God is thinking? Więc o czym myśli Bóg? You all know Krishna? Wiecie, znacie Krishna? Now you are not sure. Nie jesteście pewni. So this is what God, so you have to understand what God thinks, how he acts. Trzeba zrozumieć, jak Bóg myśli, jak On działa. If I don't know you, Jeżeli Ciebie nie znam, can I make friendship with you? czy mogę się z Tobą zaprzyjaźnić?
Is it possible? Czy to możliwe? So how can you have Jak możesz mieć devotion for God if you don't know how He is? oddanie dla Boga, nie wiedząc jaki On jest? So what Krishna was thinking? Więc o czym myślał Krishna? Krishna said, take me back Krishna powiedział, zabierz mnie z because Devaki and Vasudev, Devaki i Vasudeva. they have done austerities. Oni praktykowali wyrzucenia. Yes, Tak. but not that much Ale nie tyle, that they could enjoy the childhood pastimes of Krishna. żeby mogli cieszyć się dziecięcymi rozrywkami Krishna. You need to have a lot of austerities. Trzeba mieć dużo rzeczy. Or in another words, you have to have a big fortune Albo inaczej mówiąc, trzeba mieć wielkie szczęście. to see Krishna as a small baby running around. Żeby zobaczyć Krishnę jako małe dziecko, które się gdzieś tam bawi. So Vasudeva and Devaki, when they saw baby Krishna, Więc kiedy Vasudeva i Devaki zobaczyli małego Krishna, in few minutes, w parę minut, all the results of their millions and millions and hundreds and millions of austerity was finished. więc te ich wszystkie wyrzeczenia, które praktykowali przez miliony lat, zostały skończone w przeciągu tych paru minut. And Krishna said, okay, so now you don't have more, fruits left, so. I Krishna mówi, no nie ma już więcej rezultatu. And what Krishna said? I co powiedział Krishna? Krishna said that also, he said that I will be born as your son, I powiedział, urodzę się jako wasze dziecko, but not I will stay as your son. ale nie zostanę jako wasze dziecko. So Krishna said, I come, you saw me. Więc zobaczyliście mnie, Now I'm going, bye bye. teraz odchodzę. That's what Krishna is. Tak, taki jest Krishna. So you cannot say that, Krishna is my Laddu Gopal, Więc nie możecie powiedzieć, że Krishna to jest mój Laddu Gopal, and then you are eating 10 kg Laddu on the name of Gopal. a potem zjecie 10 kilo laddu w imię Gopala. This is not, don't cheat Krishna. Nie oszukujcie Krishna. So that's why this is said. And so what happened then? Co się wydarzyło dalej? So you see, Krishna is never born as son of Devaki. A więc Krishna nigdy nie rodzi się jako syn Devaki. And what happened in Gokul? A co się wydarzyło w Kuku? Why Yogmaya went there? Dlaczego Jogmaya tam się udała? What do you think? Why this small baby girl is lying there next to Mother Yashoda? Dlaczego tam ta mała dziewczynka leży koło matki Jasiony? Why? Dlaczego? She could also stay there. Ona mogła tam zostać. Why? So she went there because. Ona udała się tam. So first thing is Vedanta Deshika, very nice. You know Vedanta Deshika? Vedanta Deshika. You are from the south. You didn't heard about Vedanta Deshika? Jesteście z południa, nie słyszeliście. At least from north, okay, I can understand. But south, you also didn't Ci z know. północy może nie, ale And then we proudly say we are from the land of Vedas. a potem my dumnie mówimy, że jesteśmy z krainy Ved. Vedanta Deshika, you should know. He's a Vedanta Deshika trzeba znać. He was a prolific writer. I mean, a very great saint, Vaishnav saint he was. Wielki Vaishnava święty. So he was asking, he wrote one very interesting thing that actually Mother Yashoda was not expecting a boy. She was expecting a girl. Więc on ciekawie rzecz napisał, że tak naprawdę matka Jasioda spodziewała się urodzić dziewczynkę. So sometimes it happens that when mothers are pregnant, they can expect that I will have a boy or a girl. They start to feel this. Więc kobiety, kiedy są w ciąży, to mają jakieś takie myśli, takie upodobania, że urodzi im się dziewczynka albo kobieta. So mothers can understand this. Matki to Yeah, rozumieją. so you can understand this. But Yashoda Mata, in her dream, she was seeing a dream of boys. Ale we śnie Jasioda Mata widziała chłopca. So Bhagavatam says when Mother Yashoda was pregnant, she saw a dream in which she saw a blue boy. Więc ona widziała sen, w którym widziała niebieskiego chłopca. And at the same time, Nanda Baba also saw the dream in which, at the same time, he saw also a blue boy. I Nanda Baba też miał sen, w którym widział tego niebieskiego chłopca. And then they woke up and they both said, Obudzili się we had a dream. i powiedzieli, uzgodnili, And they że started ten sam sen. and when they start to narrate, both of them found out they had the same dream. Mieli ten sam sen. And Narayan, the dream told to Nanda Baba. Yeah. So why Narayan is speaking in the dream of Nanda Baba?
Co mówi Narayana wyśle Nanda Babu? Because you remember Mother Yashoda and Nand Baba were devotees of Narayan. Ponieważ oni byli wielbicielami Narayana. So basically they can never think that Krishna is God. Więc oni nie są w stanie myśleć, że Krishna jest So Bogiem. that's why they saw first the boy and after that Narayan. Więc oni zobaczyli tego chłopca, potem Narayana. So Narayan said that don't worry, Więc Narayan powiedział, nie przejmujcie się, you will have a kid. będziecie mieć dziecko. So why he said this? Dlaczego tak powiedział? Because Nand Baba and Yashoda Mata were married for a long time, Bo Nanda Baba i Yashoda Matka byli poślubieni przez długi and they czas were not having a kid. i nie mieli dziecka. They were 90 years. So Nand Baba was 90 years old, On miał 90 lat. and Mother Yashoda was also 85, 90. Matka Yashoda też miała coś 80 coś. So they were not having a kid. I nie mieli dziecka. Now don't think 90 year like today. I nie myślcie o 90 latach tak jak In dzisiaj. those 5,000 years before, people used to live for 200, 250 years. So their 90 years was like today. You are 40, 45, 40. 5000 lat temu ludzie żyli po 250 czy tam 300 So they were active. Więc oni byli w formie. And everyone was worried that why they are not getting kid, who will be the next king No after i Nand wszyscy Baba. się zastanawiali, dlaczego oni nie mają dziecka, kto będzie następnym królem. So in the dream, Narayan said, "Oh, don't worry, you are my devotee, I we śnie Narayan powiedział, nie przejmujcie się, jesteście moimi and wielbicielami. I will, and you will have a son." Będziecie mieć syna. And then Mother Yashoda and Nand Baba, they both have the same dream. So they concluded that there must be a plan of God. I matka Yashoda i Nanda Maharaj mieli ten sam sen, więc doszli do wniosku, że jest to plan Boga. But now there is a problem. Ale jest pewien problem. In the dream, she is seeing a boy, We śnie ona widzi chłopca, but the symptoms which she is having in her body ale jednocześnie w ciele are depicting that she will have a girl. ona sobie wyobraża, że ma dziewczynkę. So there are symptoms given in the Shastras that from the shoulders of a woman, from her eyes, from her face, you can read if she will have a girl or a boy. Siastry mówią, że z cech kobiety, z tego jak ona wygląda i tak dalej, jest możliwe wywnioskowanie, czy ona urodzi chłopca czy dziewczynkę. So all the women around were saying you will have a girl. Więc wszystkie kobiety mówią, będziesz miała dziewczynkę. So Mother Yashoda started to make some pink frocks. I matka Yashoda zaczęła... Frock. Yeah. Because she was expecting a girl. So she was making a frock for a, zucchini. Frock. Not frog. Frock. I don't know this. Yes. Zucchini. Dress. Yeah, girl's dress. Sukienkę. Yeah, sukienka. Aha, zaczęła dziergać sukienkę. So she was making this frock, and also Barbie doll. She had made some doll. Jakieś laleczki. So Vedanta Deshika is writing this. I Vedanta Deshika. Vedanta Deshika is saying that when Mother Yashoda came to know later that she had a boy, Że matka Yashoda, kiedy później zrozumiała, że to będzie chłopiec, she was completely shocked. była zszokowana. She said, "Oh, I was expecting a boy, but now I was expecting a girl, but now I have a boy." Spodziewałam się dziewczynki, a tutaj będzie chłopiec. So therefore, when Krishna was small, Dlatego kiedy Krishna był he mały, would wear pink frock, pink zucchini, miał różową sukienkę. and he will be playing with dolls, Barbie doll, A bawiłby się lalkami. because that's what her mother was preparing. Bo to jest to, co ona robiła, szykowała. Yeah, it was funny that Krishna wearing pink frock To byłoby śmieszne, gdyby Krishna był ubrany w różową sukienkę. and playing with dolls. I bawił się lalkami. Okay, but let's come back to the maternity ward. What was happening? Ale wracamy tam do tego pokoju matczynego. So Krishna left for Mathura. Yogamaya came back to Gokul. Więc Yogamaya wróciła do Gokuli. And now the Vasudev carry the Krishna back to. I Vasudeva przenosi Krishnę do Gokuli. Now what happened? Co się dzieje teraz? He placed Położył the Krishna there and took the Yogamaya. Położył Krishnę i zabrał Yogamaję. Now and what happened then? I co się wydarzyło dalej? So what Krishna did next when he was lying to Mother Yashoda? Co Krishna zrobił dalej, kiedy on leżał koło matki Yashody? What he did? Co zrobił? Do you know? Kraj. Yeah. So he cried, but why he cried? Zaczął płakać. Dlaczego? You will say, oh, every child cries, so Krishna also cried. Każde dziecko płacze, więc on też zapłakał.
No, Krishna says, Avjananti mam mura manushyam tanum ashritam. I come in a human-like form, but I am not human. Pojawiam się w ludzkiej formie, ale nie jestem człowiekiem. Yeah, I am not human. I am not superhuman. Jestem ponad człowiek. I am beyond human. Jestem poza. I am God. Jestem Bogiem. Huh? So why God is crying? Dlaczego Bóg płacze? Why? So why Krishna is crying? To evoke maternal feelings. What? To evoke maternal feelings. It's To evoke maternal feelings. Okay, this something more. Okay, so why then Srimati Radharani didn't cry? Dlaczego Śrimati Radharani nie płakała? So if you say this is, then she should. So Srimati Radharani didn't cry after her birth. Śrimati Radharani nie płakała, kiedy się urodziła. So Krishna is crying, Srimati Radharani is not crying. Ale Krishna płacze. So when Srimati Radharani was born, Kiedy Śrimati Radharani się urodziła, and after that, they were, gently beating the child that she will start to cry. But dostała klapsa, she was not opening the eyes, nie otworzyła oczu, not reacting, nie reagowała, doing nothing. nic nie zrobiła. So the parents thought, oh, maybe she, went into some coma or something. Rodzice myśleli, że ona wpadła w jakąś komę. So they were very sad. Było im przykro. smutno. So one day, after almost a year passed, Minął prawie rok. Naradji came. Przybył Narada Muni. And they said, they were to Srimati Radharani house. Do domu Śrimati Radharani. And Vrishbhanu said, this small child, she don't move, don't cry. I Vrishabhanu powiedział, o to małe dziecko nie porusza się w ogóle, nie płacze. So then he said, okay, let me take a look, what is happening. I Narada powiedział, okej, przyjrzę się sprawie. So he went into the room Wszedł do pokoju and he said, no one else will come. i powiedział, nikt tu więcej nie będzie. And he closed the door Zamknął drzwi. and he offered the Dandvat Pranam. Złożył Dandawat. And instantly this small baby's girl transformed into Srimati Radharani. I natychmiast ta mała dziewczynka przemieniła się w Śrimati Radharani. So Narad Muni says, you are so compassionate, Srimati Radharani. Why I Narada Muni powiedział, jesteś taka pełna współczucia o Radharani. why you are not opening the eyes? Dlaczego nie otwierasz oczu? Why you don't move? Dlaczego nie poruszasz się? These people, they are in so much stress. Ci ludzie doświadczają takiego stresu. So Srimati Radharani said, I Śrimati Radharani powiedziała, she said, without Krishna, bez Kryszny I don't want to see anything. nie chcę widzieć niczego. So that's why I don't open my eyes. Dlatego nie otwieram oczu. And I'm not moving my body. Nie poruszam się, Why? Because Krishna is my pran. bo Kryszna jest moją prawą. And Krishna is right now far from me. A teraz Kryszna jest daleko ode mnie. So how without pran this body can move? Jak bez prany to ciało może się poruszać? So then she said, to Naradji that, oh please, tell them that somehow Krishna come here. I powiedział na radzie, okej, w jaki sposób niech Kryszna tutaj się pojawi. And if I can see Krishna, Jak zobaczę Krysznę, then I can open my eyes wtedy otworzę oczy and I can move myself. i zacznę się ruszać. And then Naradji proposed a birthday festival. I Narada mówi, zaproponował festiwal urodzinowy. And then Krishna was around 2 years something. So he Kryszna miał crowed okej wygląd, and he touched raczkował, the cattle where Radharani was lying. chwycił się tej kołyski. And he touched and Srimati Radharani started to cry. I wtedy Śrimati Radharani zaczęła płakać. So okay, I told you why Srimati Radharani didn't cry. Powiedziałem wam przed chwilą, że ona nie płakała. So why Krishna cried? Więc dlaczego Kryszna zapłakał? What do you say? You want to say something? Chcecie coś powiedzieć? So Krishna cried. Why? Kryszna zapłakał. Dlaczego? So if you study, the crying of Krishna is called Omkar. Płakanie, płacz Kryszny nazywa się Omkar. So when he cried, Kiedy zapłakał, by the sound of his crying, brzmienie jego płaczu he did two things. wywołały dwie rzeczy. First, he entered via the ears of all the Gokulvasi Po pierwsze, ten dźwięk wniknął poprzez uszy do wszystkich mieszkańców to Gokulu, their heart. do ich serca. And what happened? I co się wydarzyło? Everyone
wanted to then, everyone felt so much attraction that they wanted to run towards the Nand Baba's house. I każdy czuł tyle atrakcji, że chciał natychmiast lecieć do domu Nandy Maharaja. And they couldn't understand why we have no attraction towards our kid. I nawet nie wiedzieli, dlaczego nie mają atrakcji do swoich własnych dzieci. And that's what happened when you chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Srila Prabhupada, he chant this Mahamantra. Dla Prabhupada intonował tę mantrę, Mahamantrę. And what happened? Co się wydarzyło? It entered the heart of the people, hippies. Ta mantra weszła do serc hipisów And they become happy. i stali się szczęśliwi. And they become attracted to God. I zaczęli mieć atrakcję do Boga. And the same happens with you. To samo się przytrafi. If you will chant the holy name Jeżeli będziecie intonować świętego and let it enter in your heart, i pozwolicie, żeby wniknęło do waszego serca, then you will become attracted towards God. to będziecie czuć atrakcję do Boga. Without that, you will be just attracted Bez tego, in what? That God, please give us our daily chapati, rice and bread. będziecie modlić się tylko o to, żeby Bóg wam dał wasze codzienne chapati albo chleb. And if you don't get your chapati and bread, Jak nie dostaniecie chapati albo chleba, then you go to some other person. to pójdziecie do kogoś innego. And that is not, you are wasting your life. I w ten sposób marnujecie życie. A dog, I was today here where we are arranging a program. Dzisiaj byłem tutaj, gdzie organizuję program. I was upside in a hotel room. Byłem w pokoju hotelowym na górze. And I saw even dog was inside, someone carrying the dog inside their room and the dog was sleeping on a bed. I widziałem, ktoś zabrał psa do pokoju, który spał tam na łóżku. So is dog paying for the room? Czy pies płaci za pokój? No. Nie. So dog is living better than you. A więc psy żyją lepiej niż wy. And his owner was showing me that, oh, how nice my dog is. A ten właściciel pokazywał mi, jakie fajne psy ma. So she started to speak with me and she said, he's my baby. I zaczęła mówić i powiedziała mi, że to jest mój popilek. And they carry the baby in a nice, big, expensive BMW car. No, i wożą tego pieska w takim fantazyjnym, drogim BMW. And many of you are traveling in tram, A wy jeździcie tramwajami. although you are working. Chociaż ciężko pracuje. And here is a dog who is not working and To traveling jest in pies, BMW. który nie pracuje, a jeździ BMW. So why you are wasting this life? Po co marnujecie więc to życie? So try to experience something which is beyond Starajcie się doświadczyć czegoś, co jest beyond eating, sleeping, mating and defending. poza jedzeniem, spaniem, seksem i odborem. So first thing Krishna did, he entered by crying. His crying is called Omkar, the sound of Om. Więc ten płacz Kryszny, który jest omkarem, wniknął do serca wszystkich mieszkańców And Gokuły. everyone felt attraction. I każdy poczuł atrakcję. And everyone ran. Wszyscy popędzili do domu Nandy. And second thing what he did, A druga sprawa, he proved udowodnił, that the Omkar which you say, że omkar, o którym mówimy, that Omkar is me. to jestem ja. That is my sound. To jest mój dźwięk. You cannot say that, oh, this is sound of someone else. Nie możesz powiedzieć, że to jest dźwięk kogokolwiek innego. So you see, Krishna does when God, everything which he's doing there is a very big reason behind it. Więc wszystko, co robi Bóg, ma głębokie uzasadnienie. He's teaching us. On uczy nas. It's not that he's just, doing randomly. We cry, we walk To nie jest tak, że robi jakieś rzeczy przypadkowe. randomly. Tak jak my chodzimy, czy płaczemy But God has a reason. przez przypadek. Bóg ma powód. Powód. And also by this act, by coming back to the Gokul, I wracając do Gokuli, he also proved udowodnił, that he loved Mother Yashoda and Nanda Baba. że kocha matkę Jaszodę i Nanda Babę. Yeah. And then what happened? I co się wydarzyło dalej? So this girl Vasudev took Yogmaya Wasudewa wziął tą Jogamaję and Kamsa wanted to kill. i Kamsa chciał ją zabić. And what happened then? Co się wydarzyło? What happened then? Co się wydarzyło? When he wanted to kill, she turned Ona zmieniła się into Devi. So Kamsa was a Durga worshipper. w boginię Maji. So she had 8 hands and Kamsa was very afraid. Więc bogini ma 8 rąk
I Kamsa był bardzo przerażony. So she said, oh, the person who is going to kill you, he already is born. I ona powiedziała, że osoba, która ma cię zabić, on już się narodził. Somewhere here. Gdzieś. Around. But Kamsa was in so big fear that he couldn't ask the exact geolocation. Ale Kamsa był tak przerażony, że nie dopytał o dokładną lokalizację. Because he was afraid Durga will kill her. No, obawiał się, że Durga go... So then what happened? Co się Then wydarzyło? after that, Yog Maya went back to I potem Jogmaya wróciła do where? Gokul. Gokul. And she was staying there in unmanifested form. I przebywała tam w postaci niezamanifestowanej. And what happened? So she stayed there for some time. Więc ona przebywała tam przez pewien czas. And after that, she again manifested herself in the form of A potem zamanifestowała się w postaci Puranmashi. Purnamasi. So Puranmashi Purnamasi. who is she? Kim ona jest? She is the mother of Krishna's guru, Sandapini Muni. Ona jest matką Sandipani Muniego. And Sandapani Muni's son is Madhumangal. Madhumangal jest jego synem. So they were all living in Ujjain. Więc oni wszyscy mieszkają w Ujjain. You can still today find the Sandapini Muni ashram in Ujjain. Ciągle możecie iść do ashramu Sandipani Muniego w Ujjain. So one day Puranmashi, she decided to take Madhumangal Więc pewnego dnia Purnamasi zdecydowała zabrać Madhumangala and shifted to Vrindavan. i przenieść się do Vrindavan. So there she met to Nand Baba. I tam spotkała Nandababa. And Nand Baba asked, oh, who are you? Nandababa pyta, kim jesteś? So she said, oh, I'm Puranmashi and I can see the future. O, ja jestem Purnamasi, ja potrafię widzieć przyszłość. And he is my grandson. A to jest mój wnuk. And he can also see the future. Yeah. On też widzi przyszłość. He is very big Brahmin. To jest wielki brahmin. So Nand Baba said, oh, you are two great saints. So he built a small hut for them close to the river and please you stay with us. Więc Nanda Maharaj wybudował dla nich szałas, chatkę blisko rzeki i powiedział, że mi została z nim. So Puranmashi, why Puranmashi is in Vrindavan? Because she is the manager of Krishna's pastimes. We Vrindavan, bo ona jest menadżerką rozrywek Krishny. So she manage all the things around. Ona zajmuje się wszystkimi rzeczami. So back to the maternity ward. Więc wracamy teraz do tego pokoju matczynego. So what happened? All the Gopa and Gopis they run to the Nand Baba Maharaj. Więc wszystkie gopi i gopy, pasterze pobiegli do domu Nanda Maharaja. And then they saw the God, Krishna, Zobaczyli Krishna and then they went back. i wrócili. So there was no festival. Nie było festiwalu. We are making festival 12 in the night, right? My robimy festiwal dzisiaj. There was no festival 12 in the night. U nich nie było 12 w nocy. They did festival next day, Oni zrobili festiwal następnego which is dnia. called Nandutsav. Na Dokcana. So we are also celebrating it tomorrow. My też świętujemy jutro. So if you see the actual party of Krishna birthday took place not tonight, tomorrow. Jest tak naprawdę prawdziwa impreza Kryszny odbywa się jutro. So thanks to Prabhupada, because Prabhupada appearance day is tomorrow. Dzięki Prabhupadzie, którego urodziny są jutro, We get the opportunity to do Nandutsav and Prabhupada appearance day both on the same day. my pojawili się Prabhupady i Nandutsawa świętujemy jednocześnie. So this is how Lord took birth. W taki sposób pojawił się Pan. And what happened when Lord took birth? Everything became opposite. Everything turned opposites. Kiedy pojawia się Pan, wszystko zmienia się odwrotnie. So the people who were sad, they become happy, and those who are happy, they become sad. Ludzie, którzy byli smutni, stali się nagle szczęśliwi, a ci, którzy byli szczęśliwi, posmutnieli. So the people were sad because of Kamsa's terror. So when God was born, Więc ludzie byli przerażeni Kamsą, tym terrorem, i kiedy pojawił się Bóg, they experienced a divine happiness, doświadczyli boskiego szczęścia. and they have no longer fear. I nie mieli już więcej strachu. Can you remove fear from your life? Jesteście w stanie usunąć strach ze Can swojego you? życia? Potraficie? Can your iPhone remove Prabhu fear? Czy twój iPhone jest w stanie usunąć twój Can it strach? remove? Can it remove fear? Możesz usunąć strach? So you see, Widzicie? at the time of death, which Siri will save you? W czasie śmierci, The iPhone have Siri, right? Siri as artificial intelligence.
która sztuczna inteligencja was uratuje? She cannot save you. Nie uratuje was. So who will save you? Kto was uratuje? Harinam, Harinam, Harinam eva kevalam kalo nashti, nashti, nashti. Only the name of the Lord. Huh? Tylko imię Pana. And this is fact. I to jest Satya, Satya, Puna Satyam, Harinam eva kevalam. This is written in Vedas. Jest to napisane w Wedach. So what happened? Those who were sad, Więc ci, którzy byli smutni, when the Lord will appear in your life, automatically all the stress and anxiety will kiedy Pan pojawi się w waszym życiu, to cały stres, wszystkie niepokoje, Goodbye. automatycznie you don't have to check your bank balance. nie musisz sprawdzać swojego konta bankowego. You will feel this. Będziesz to czuć. And what happened more? I co się wydarzy? Those who więcej? are happy, they become sad. Ci, którzy są szczęśliwi, będą smutni. So there were many Rishi and Muni and they were meditating. Some of them were in Africa, China, America. They were all meditating. Byli różni Rusi w różnych częściach świata, w Afryce, Ameryce i tak dalej. And, Medytowali and they became sad. i oni posmutnieli. Why? Because they realized that God is born Bo zrozumieli, że Bóg się urodził, and we are far from Him. a my jesteśmy daleko od Niego. So they started to feel this separation. I zaczęli czuć tą Why separację. they are right now not in Gokul? Dlaczego nie jesteśmy teraz w Bogu? So they felt sad. Jest byłem przykro. And those people, so Kamsa was such a terrorist, he would not allow anyone to do any yajna. A Kamsa był takim terrorystą, że nie pozwalał, aby ktokolwiek wypełnił jagie. So what happened? I co się wydarzyło? Automatically the light of yajna, Automatycznie the fire of yajna, light up. Jagi się pojawił. So basically those people, they were, before Krishna came, they were chanting Hare Krishna, Hare Krishna Krishna. się pojawił, czyli intonowali Hare Krishna, Hare Krishna. And they will sleep like this. I spali. And then, when Krishna appeared, Kiedy pojawił się Krishna, they said, we don't know, today 2 in the night, we can sit straight and chant Hare Krishna. oni widzą, że druga w nocy, a my jesteśmy w stanie prosto siedzieć i intonować Hare They Krishna. were surprised by their own. Byli zdumieni sami sobą. They were saying, tonight we are not feeling sleepy. Dziś bez nie czujemy. And they start chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. So they were chanting and they were saying, oh, our chanting is going so good today. Więc intonowali, mówili, o, dzisiaj tak dobrze intonujemy, dobrze nam idzie. So that's what happened when Lord appeared. Więc to się dzieje. And also the weather changed. Bóg się pojawia. It was, Pogoda się zmieniła. it was the Bhado. In Bhado it is very hot, summer. W lecie jest bardzo gorąco. And the summer changed to spring. I lato zmieniło się w wiosnę. And also many birds from all over the world did mass migration and they all flew to Gokul. I wiele ptaków z całego świata przyleciało do Gokuli. And what they were doing, I co robiły? you know, except human, Za wyjątkiem ludzi. no one can express their happiness by smiling. Nikt nie jest w stanie zamanifestować szczęścia przy pomocy uśmiechu. Only you can smile. Tylko ludzie. Have you seen a dog smiling? Widzieliście ptaka? Even or a cat smiling? They cannot express. Albo kota? So, but when God came, Ale kiedy pojawił się Bóg, so all these birds, they also felt very happy and they flew to Gokul. wszystkie te ptaki były tak szczęśliwe i poleciały do Gokuli. And they all sang very nice voice, Hare Krishna Mahamantra. I pięknymi głosami intonowały Hare Krishna Mahamantrę. So the Brijvasis, they saw that, oh, what is happening? I Brijavasi popatrzyli, o co tu się And dzieje? Mother Earth, she brought her the finest saris which she has. A, Matka Ziemia założyła najlepsze sari, jakie posiadała. You know, the Matajis, they keep the best sari for the best occasions. Yeah? Mataji zawsze trzymają w szafie najlepsze sari na najlepsze okazje. I don't know Mataji's agree or not, but here the Prabhu's, his head is moving. So he agrees that yes, it's true. Tutaj mężowie potwierdzają. So you also agree, Prabhu, yes? So what happened? Mother Earth, she took her finest ornaments. Ubrała się w najlepsze ornamenty. And the full earth, that's why blossomed with very beautiful flowers. I dlatego cała ziemia rozkwitła pięknymi kwiatami. And everyone could feel very happy. I każdy czuł się bardzo szczęśliwy. Why? Because after a long time, Mother Earth was getting touch of God. Dlatego, że po bardzo długim czasie Matka Ziemia dostała dotyk Boga. As Varadev, she was touched by God. Jako Varaha Deva, ona też miała dotyk Boga. But now it was after so many yugas that she's again Ale teraz, get po wielu opportunity. jugach,
ona ma ponownie tą sposobność doświadczyć dotyk Boga. So then the full Brahman become happy. I całe Brahmanda stało się szczęśliwe. And that's how Krishna, the Bhagwan, was born. I tak się narodził Krishna Bhagavan. So today we can think we can do more chanting today. We can chant more holy name. Dzisiaj możemy intonować więcej świętego imienia. You can read Bhagavatam. Możemy czytać Bhagavatam. And we can pray to the Lord I modlić się do Pana. that, oh Lord Krishna, please take birth in our heart. O Panie Krishno, pojaw się w naszym sercu. And if our heart is not qualified, A jeżeli nasze serce nie jest kwalifikowane, then please to proszę, make us qualified. uczyń nas kwalifikowanych. That's how you can pray. Tak możemy się modlić. And please appear in our life. I proszę, pojaw się w naszym życiu. And you can also do a sankalpa today. I można zrobić dzisiaj sankalpa. You can say that, from today I will do bhakti with so much dedication and sincerity. A dzisiaj będę praktykował bhakti z taką szczerością, powagą, That before the death will come, że zanim przyjdzie śmierć, I will make my heart eligible that the holy name can enter and stay in my heart. zmienię moje serce tak, żeby święte imię mogło wejść do mojego People serca. take New Year resolution on 1st of January. Ludzie podejmują noworoczne przyrzeczenia, But for us today is a new year, ale dla nas nowy rok jest dzisiaj, when Lord is born. kiedy rodził się Pan. So Krishna Bhagwan ki jai. Okay, so anyone has any question? Czy są jakieś pytania? Or everything is clear to you? Czy wszystko jest jasne dla Was? Yes? Możemy dać Prabhu ten. Prabhu, dajemy mikrofon, bo będzie potem dobrze. Ja muszę się zapytać, jak to wygląda w świecie duchowym? Czy Rohini jest cały czas mamą Balaramy? Is Rohini all the time mother of Balarama in spiritual sky? W świecie duchowym właśnie jak to wygląda? Bo one, że mówią sobie Ewenii, to się wydaje, że oni są związani z jakąś z Dwaraka bardziej, no nie? So they are more connected with Dwaraka? Maybe you can say So, the question is Mother Rohini eternally connected to Balaram in spiritual sky? Okay? This is your question? Tak, bo wydaje się, że Vasudeva związany z Dwaraku, tak? Because Vasudeva seems to be connected with Jednocześnie Dwarak. jest mężem Rohini i właśnie ciekawe byłem jak to... Very good question. Okej. Bardzo So- dobre pytanie. So what happened when? So this is a good question. To jest dobre pytanie. At least we can learn from him that he is listening and thinking. Możemy się uczyć od tego, że on słucha, myśli. Because you have no answers and you have no questions. A wy nie macie ani odpowiedzi, ani pytań. Hopeless. Beznadziejne przypadki. So what happened when Balramji was born? Kiedy urodził się Balarama, So he's called Rohini Nandan. He's son of Rohini. syn Rohini, Rohini Nandan. But he's also called Devaki Nandan. Ale on też się nazywa Devaki You Nandan. see, so actually from Devaki, Balaram didn't took birth. Z Devaki Balaram się nie narodził. It was Sankarshan. To był Sankarshan. So from Rohini, Balaram took birth. Więc z Rohini narodził się Balaram. So okay, and then what happened when Balramji was born? He was very sad Więc kiedy Balaram się urodził, był smutny. and he was very depressed. Była depresja. And what happened? He would not talk. He would like be the child who will sit in a corner. Siedział gdzieś w rogu. So one day Mother Yashoda took her in her arms, Któregoś dnia matka Yashoda wzięła go w objęcia, and she was pregnant. a była w ciąży. So what happened? Balramji started smiling and became happy. I Balaram zaczął nagle się uśmiechać i być szczęśliwy. So then she again put her back, Więc ona go odłożyła. and again he became depressed. Znowu był w depresji. And then so they were doing this experiment. Robili ten eksperyment. So then they find that everyone said that this child is waiting for the Yashoda's son. I oni zrozumieli, że Krishna czeka na syna, No, Balram. że Balaram czeka na syna Yashody. Yeah, so basically Balram and Krishna are always together. Więc generalnie Krishna i Balaram są zawsze razem. Krishna and Balram always. So there is Sankarshan Więc jest Sankarshan, who is in Mathura. który jest w naturze. Yeah?
And there is also Vasudev Krishna, who is also in Mathura and Dwaraka. Jest Vasudeva Krishna, który jest zawsze w Dwarace But Nandanandan i Maturze. and Dau, Balramji is called Dau in Vrindavan. Balaram żyje we Vrindavanu, nazywany jest Daudży. They are always there. On zawsze jest tam. And also Mother Rohini I matka Rohini know that the affection, when Mother Rohini called Balram, he don't listen so much. kiedy ona woła Balarama, to on tak nie słucha bardzo. But when Yashoda calls, Ale kiedy Jasioda go słucha, woła, then he runs. to Both Krishna and Balram. zarówno Krishna, jak i Balarama. So what happened when Mother Yashoda tied Krishna? Więc kiedy matka Jasioda związała Krishnę, You know Damodar Lila? znaczy tą historię Damodara Lila. So Krishna said, call my elder brother for the help, big brother. Krishna mówi, zawołaj mojego starszego brata na pomoc. And then Balramji ran. Balram said, who have tied my brother? I Balaram przyleciał, kto związał mojego brata? How dare someone can tie? Jak ktoś mógł śmiał? So he ran and he started to say, this is injustice. I powiedział, to jest niesprawiedliwe. So then there in the corner, Mother Yashoda came with a stick in her hand. I matka Jasioda przyszła z kijem w ręku So she said, yes, I tied him. Tell. i powiedziała, ja go związałam. Is it injustice? Czy to jest niesprawiedliwość? She said, no. It is full justice. No nie, pełna sprawiedliwość. Oh, Krishna said, you came to help me? O, Krishna powiedział, przyszedłeś mi pomóc? He said, yes, I came to help you, Tak, przyszedłem ci pomóc. but there is a limit of help. Ale jest pewna granica. And this limit ends on Mother Yashoda. I ta granica się kończy na matce Jasiodzie. So, but Krishna still, but Balram also loved Krishna, so he wanted to help. Ale Balaram kocha Krishnę, więc chce pomóc. So he started to say, oh, he is the Lord of the universe. Zaczął mówić, on jest Panem Wszechświata. He is Jagannath. Jest Jagannathem. From him comes everything. Od niego pochodzi wszystko. He is Ram. On jest Ramą. From him comes Narsimha. Od niego pochodzi Narasimha. So Mother Yashoda said, so he is God. That's what you are saying. I matka Jasioda powiedziała, to znaczy, że on jest Bogiem. He said, yes. Tak. And you cannot tie God. I nie możesz związać Boga. And he said, and who are you? Ona powiedziała, a kim ty He jesteś? said, oh, I'm also God. Ja też jestem Bogiem. I hold everything on my head Ja trzymam wszystko na swoim głowie. as Anant Shesh. Jako Ananta Shesha. So Mother Yashoda hold her stick in her hand Matka Jasioda trzyma kija w ręce and she starts, doing like this. i zaczyna tak uderzać swoją dłoń. So she said, in the entire universe, I ona powiedziała, w całym wszechświecie only my house tylko mój dom is there, jest. where God has chosen to appear Gdzie Bóg podjął decyzję się pojawić. and where you, the second God, also chose to appear. Gdzie drugi Bóg, ty, też pojawił się. So she said, look, I have tied one Więc zobacz, and I can tie second. związałam jednego Boga i zaraz mogę związać So you drugiego. decide, you want to escape or you want to be Więc tied. decyduj, czy chcesz uciec, czy być związany. So when you ask what is happening in spiritual world, Więc jeżeli kiedy się pytasz, co jest w świecie duchowym, this is happening in spiritual world. takie rzeczy się dzieją. So Rohini and Yashoda are very close. Rohini i Jasioda są bardzo blisko. And only they have the opportunity to witness the childhood of Krishna Tylko one mają możliwość obserwowania dziecięcych rozrywek and Kryszny Balram. i Balaram. And in Dwaraka Devaki, A w Dwarace, Devaki, she have Vasudev Krishna and Sankarshan. jest Vasudeva Krishna i Sankarshan. So they are different. Oni są inni. Yeah, but in Gokul there is a different thing. Ale w Gokuli jest inaczej. Yeah, Golokara Premadan Harinam Sankirtan. So there they are seeing how the kids are running and so One Krishna, tam patrzą i widzą, jak dzieci biegają, bawią się. so they are busy in this. And Balramji also do such a pastimes. I Balaram też ma takie rozrywki. He never do such pastime with Devaki. On tych rozrywek nie robi z Devaki. For example, he hold the what you call tail of a calf, Na przykład łapią cielęta za ogony, and then he's having a free ride. a potem mają przejażdżkę. Because when you hold the tail of a calf, Jak złapiesz ciele za ogon, have you seen a calf widzieliście kiedyś ciele? in real? Naprawdę w rzeczywistości? This is good. So then Balramji can make a balance and he's going, free ride. And Krishna imitate it, Przejażdżkę po okolicy. but Krishna fall on the ground. A Krishna upada.
przewraca się. So please understand, Vrindavan and Mathura and Dwarka are separate places. Więc musicie zrozumieć, że Gokula, a Mathura i Dwaraka to są odrębne miejsca. This is okay, Prabhu? Tak, tylko ciekawe mnie właśnie, czy jak Rohini jest cały czas związana z Kryszną Balaramą, czy Vasudeva też tam jest z nimi, czy... No, Vasudeva nie można tam, czy ona w tym układzie Rohini jest dalej samotna jakby? Jak mógłbyś powiedzieć? To znaczy Rohini jest żoną Vasudevy, no nie? I Tak. teraz, czy ona jest innego dowodem, ma męża, czy nie ma męża? Is Rohini, does she has a husband in spiritual sky? Yes. So the thing is, you can see from the Krishna book Prabhupada is writing. Z książki Krishna Book Prabhupady Vasudev można zobaczyć. had Devaki, Rohini and others wife also. All the names are given. Vasudeva miał te wszystkie żony, są podane imiona Devaki, Rohini, inne, But Rohini has the opportunity ale Rohini to była ta, która miała sposobność, to be in aby być Gokul, w Gokuli. not any other wife. Żadna inna żona. So that's what is happening. And Vasudeva also don't come and stay in Vrindavan. Vasudeva też nie przychodzi do Vrindavan, nie przybywa tam. Yes, although he is the husband, Chociaż jest mężem, but he don't have this. on nie ma tej sposobności. So Rohini's austerities are more higher. A więc wyrzeczenia Rohini są wyższego rzędu. So Gokul you cannot enter so easily. Do Gokuli nie można tak dostać się łatwo. This is one thing. And second thing is Yes, yes, Vasudev yes. and Devaki, they have Ashwarya Bhav. A druga rzecz jest taka, że Devaki i Vasudeva mają Aishwarya Bhava, Yeah. But Rohini has more Madhurya Bhav. a Rohini ma więcej Madhurya Bhava. Yeah? Madhurya Vatsalya Bhav. Madhurya Vatsalya. Is it okay, Prabhu? Yeah. Okay. Anyone else has any question, comment? Jeszcze jakieś inne pytanie? Komentarz? Or shall I give you more questions? He has one more question. Okay. Chodzi mi o Shiva, nie? Shiva jest związany z Parvati, są wiecznymi małżonkami. So Shiva and Parvati, they are eternal husband and wife. Sadashiva się pojawia jako Advaitacharya i później Parvati jako Sita Thakurani, tak, jako małżonka w Chaitanya Lila. Sadashiva to jest Advaitacharya, tak? Sadashiva jest Advaitacharya, A Sita Thakurani z Parvati. a Sita Thakurani jest Parvati. I teraz ciekawe mnie, This is his czy oni question? mają też jakiś związek we Vrindawanie? Bo rozumiem, że... Ja rozumiem twój pytanie chyba. Okay, I understand. Okej, więc jakie jest pytanie? Pytanie jest takie, czy Shiva i Parvati, rozumiem, że Parvati jest Purnamasi we Vrindawanie, tak? Co? Is, Okay. I czy Shiva i Parvati, oni są jakby związani is Shiva and Parvati we Vrindawanie? related in Vrindavan? So everyone understand the question. Prabhu is saying that in spiritual world, W świecie duchowym yes, he is saying, what is there Shiva also? czy jest tam Shiva? And because here Shiva and Parvati are here, Bo tutaj Shiva i Parvati są, so are they also there? czy oni też są tam? So first of all, when you say Advaita Charya is Sadashiv, Więc Advaitacharya, jeżeli mówimy, że jest Sadashiva, Advaita Charya had 2-3 things in him mixed. on miał w sobie wymieszane 2-3 rzeczy. So, but I don't want to go in that. But you read Chaitanya Charitamrita carefully. Ale przeczytajmy Chaitanya Charitamrita szczegółowo. But uważnie. what is interesting is, so we have Shiva, Więc mamy Shivę, we have Sadashiv. mamy Sadashivę. You will say, what is Shiva and Sadashiv? Ktoś zada pytanie. So Krishna Shiva, says Sadashiva. in Bhagavad Gita, Krishna mówi w Bhagavad Gita, Urdhamulam. So this material world is a reflection of spiritual world. świat materialny jest odbiciem świata duchowego. So in spiritual world there is Sadashiv. W świecie duchowym jest Sadashiva, So the reflection here is Shiv. a jego odbiciem w świecie materialnym jest Shiva. You understand this? Rozumiesz? Much. Yes. So who is what is Sadashiv in spiritual world? Kim jest Sadashiva w świecie duchowym? So Sadashiv. So who is the flute of Krishna? Kto jest fletem Krishny? That is Sadashiv. To jest Sadashiva. Yes. Also he has a form of a cowherd boy. On też ma postać chłopca pasterza. So our Goswamis are writing about it.
Więc nasi Goswami piszą na te tematy. That once there was a festival Pewnego dnia był festiwal. and Krishna was dancing, dancing, dancing. I Krishna tańczył. And everyone started seeing how Krishna was dancing. I każdy patrzył, jak Krishna tańczy. And he started meditating on Sadashiv. I on zaczął medytować o Sadashiwie. And then he threw all his clothes out. Clothes out, Krishna. Because Sadashiv don't have clothes. Like Shiva don't wear clothes. Okej. So he threw his clothes out. O, on wyrzucił swoje ubranie. Yeah. So Sadashiv, yes. So in spiritual world, he is the flute of Krishna. Więc w świecie duchowym Sadashiva jest fletem Kryszny. Yeah. And also a cowherd boy. I też chłopcem pasterzem. Anyone else? Ktoś jeszcze? Okay, I have one question then for you. Ja mam jedno pytanie do was. Okay. So Krishna killed Kamsa. Krishna zabił Kamsę? Do you agree this? Zgodzicie się z tym? Are you asleep or awake? Śpicie? Czy... So why Krishna didn't return back to Vrindavan Dlaczego Krishna nie wrócił do Vrindavana after killing Kamsa? po zabiciu Kamsy? And why he said to his father that, oh, please never again come and meet me. And never come and meet me again. Nigdy nie spotykaj mnie więcej. Why God does such things? Dlaczego Bóg robi takie rzeczy? Do you know? So what, I should give you a homework for next Janmashtami? Mam wam dać pracę domową do następnego Janmashtami? Did you thought about this? Why God stayed in Mathura? Zastanawialiście się, dlaczego Bóg został w Maturze? So why God is doing this? Dlaczego Bóg to robi? Because God wanted to show you something. On chciał wam coś pokazać. And what he wanted to show? Co chciał pokazać? That when he said that he will not go back, Kiedy powiedział, że nie wróci, is because dlatego, że he knew that if he will go, when he killed Kamsa, now all the other friends of Kamsa will attack more. wiedział, że gdyby wrócił, to przyjaciele Kamsy zaatakowaliby jeszcze mocniej. And by moving back to Vrindavan, Wracając do Vrindavan, Krishna didn't want it Krishna nie chciał to put the Vrindavan Vasis in anxiety. sprowadzić nieszczęścia i niepokoju na mieszkańców Because he Vrindavan. never wanted any attack on Vrindavan. On nie chciał, żeby ktokolwiek zaatakował Vrindavan. So this shows how caring God is. To pokazuje, jak bardzo Bóg troszczy się. God has his likings and dislikings. Bóg ma swoje rzeczy, które lubi i nie lubi. So please, try to read the pastimes of the Lord and try to understand the secret. Janam karam cha me divyam. Postarajcie się czytać o rozrywkach Pana i zrozumieć te Jego sekrety. When you read Bhagavad Gita or God pastime, always ask the question why. Why God is doing such things? A jak czytacie Bhagavad Gita, zawsze zadawajcie pytanie, dlaczego? Dlaczego Bóg robi takie rzeczy? And how can we understand these things? Jak możemy te rzeczy zrozumieć? And you will become more and more convinced about God. I będziecie coraz bardziej przekonani o Bogu. You will understand that He is not extraordinary. He is beyond. He is God. I zrozumiecie, że On nie jest po prostu niezwykły. On jest po prostu poza wszystkim. On And jest Bogiem. thus, slowly your attraction will increase for the God. I wasza atrakcja do Niego wzrośnie. And then our bhakti will increase. I bhakti też wzrośnie. And that's all. That's why you got the human form of life. I po to właśnie dostaliśmy formę, ludzką formę życia. Okay, so let's finish the lecture. Krishna Janmashtami ki jai. Jai. Krishna Bhagwan ki Jai. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. Hare Hare. You will lead the kirtan for the Abhishek? Because now will be Abhishek. Yes.